Tamenglong District, Awangkhul kiti hin. Mone Bazar la hi mipi hin bu ne hin keini ucha hi bu ne dinga kum hona le ka kum le te hon te hin. I be te ho, galmi te ho tin ta hi ei um kim hon phat chun. Gari sung hin ka nung hon in, mipin bu an ne uva, keiho hi ka ting kipat doh in, ka hung che u hin. Awangkhul hin, eina ting tau na hi le. Ka u chon hin, keini hi, ka loi ka gol hon bu ne uva sen, keini hi gilkel dangchah tu kuma ta chu, Awangkhul kho khel jep a kho eina tin uva ta chu, eina kai lha u hin, eina kai lha u hin, gari na ting u hin. Kuki cha ni to te ni chu hung kum lha in, nan tin direct in ko ta lan cha hin. Ka kum di poi, MST a ka to ni hin, anung langa hi. Ale cha hin, pasal gate na hung lut, pasal gate ta chun ka kikhen to in ka kidel. Pasal gate na chu ka pan khat lu so ken cha hin. Noi lang hin. Ka nau hi an kai la. Ka nau an kai la hin, ka nau hi mai chang ta hi suang an ta wa le. Hello, an ti nai le. Si khum jai nau si le hello ai le, an ti kin la tu ku ta ta wa le. Ko he te cha hin. A ban te ni hin mi khat khat tu hin jin mi thum. Khat le ko han ko cha ki le ta. Cha hin ke ka lung na be se ni. Lamlen hin ka kidel kit na hile. Chi ka kidel pen hin pung makhai hin jep loi ka kidel. Kei chun sipai ho hung ngai le in to kha ding ham ti pa chance la chu kiti tho tho te ding ka tin ka kidel hin ti chan hile. Ka kidel hi ka chang ka hi chun mi tamtah chu ka jou ta hin. Cha hin kei hin ka lungnan mun hin Meitei pa. Mayam kan dia ka tin ba si ka del kin kon hin ka tu an ka kong ke khai tamtah ding ka kikai mo le nei jep la ta na le. Then lamlen chun ka kidel kit na hile. Ka jo lou phat chun ka sangkhol lou si ha bak ta lou in. Ka genji se sem ka mai an kan wa, ka mai a kikan pa ka la don ka jil tum ka pai ma ngai le. Ka pum ka peng te man in ko chun ka ki la ki. Kom ka nu hin nai le. Kom ka nu chen wa le lamlen lang ka la le CRP gari a hung ki to. Na pen a le na thi le peng lang le a ja ta lou de he chun. Silai kom mun chun. Ka nau hi kon noi lang pen pui lau in kei hi ka chung lai, bon thei le um kim ve. Kom noi lang chung lang a la a bang a sa lang ti sun a lai tai le um pi. Cha ma ha le do thupi pen tau cha hi le. Thil lang e do hi ve. Ma wa. KNA ho a sopi pasal ijat nam lamkai pa chule KNA lamkai pa pasal ijat hi nam ti se e do. Kei hin. Imacha kei koi nei dong hi ven ka tia le chun. Kom bang hin ka op pheng chun ven mau chun ei je ven ka mai chun ven ka mai hang ko ka mu lo ta ka chal pa ngo te ta bo su yin ta. Chan le ka na pui so an tak kin ven chan. Tak sen hung phul la yin chan. Ka kigel na ya le chan. Kisei jong le ka thi ding, sei jong le ka thi ding, sei ding jong ka het te lo chan. Ka nau hi a tha nau chem pong e, choi to ta. Chan. Thu ei do chu ka khat cha ka sei lo pa an ka lo le ei kido sa chu hin. To len tin ei kilon sa an ke hi ka no hin ka lo chal thim nei le ta hi. Khu ka mo ka khan hi ka khan ta ka la ma ku ma ka do. Ka lo lam sa ding hin upai ka nei lo pa hin. Minute 1 ka thum in. Chi minute 1 ka thum pe lai ta hin. Ka lo le an sat bona ta hung kilak na lai ta hin ka chom in ken chemi ka manin ka kisi e a tel chang ta ka chop pi e. Si lam ta ke ni hin cha chempong ka chana pat chun ke ka nu hang be sen e pau thing sel ki sel ham don wa na ka wa chi ta cha pa na. Atu ho ka sat sam ti ka sat ta ma wa te le. Jouse le la ka mit ta ka mun a leng jeng, a mai le a thi na kimat chet chet jeng. Chahin, mi nga chu ka that nin, a dang se vang chu ma chang le. Ka naupa vang hi le, tuni chu, a long hi ka del in hi a le, ka naupa hi a long chu ka mu ta pon, ama hi chempong a lo la, la kisai sa tho dan hi. Chi ka nau long ka del pet chun mi khat ka lol sa ko pa chu, mi ka tam behseh jeng jam ji het lo ta ka Tola hi ka thil pha jeng uva hi lama hi last pen ama chan hitan ka nau long del a ka thi su hin ka mu lama suang in sep kinin. Ei, ka ba mi lo ei kham ra ei Kuki macha ni ka tin sun ka chom ni la ta ka pe la ki sun. Champa liang ta ka sa lo ta bo le khop zung sa la ei le. Ka nau ta ka la ki sun ama hi kong to la anum ki ta to. Anam lo pha tun ki hin. Kei le kei chu ka hinkho kisep na chun themkhat da lhai tun, kamba han ka chop da, kama ka kisel a, a pet pet chu uicha hin ui lut kin, uicha kithoi ta, ei hol jeng ahi. Cha uicha kithoi hol lai tau chun, keini u cha thisan seh seh cha na uicha hin in jui doh, ei tha jeng deu hin. Mihem jouse, Maopung tina thisan ma pha na chu, uicha alon ji het lou dan ahi. Chua hin keini hi ei um kit uvin ti chun pet pet chun ei vai uvin. Hiche a kho, a khonoi lang u, Vadung, Jei Vadung chi in, amaho kho hi lampi tah a kon ahi. Chulai phai le hi, agam chep chop lai tah ahin, lampi hi tah gamla uva chu hitia kigalsa ahin. Chikom lai tah chu ahin. Chu ahin. Lou jao lang kavet na le nupi ho le upa han dong dong ho chun tengcha chu chempong kisei in. Adang se hin chempong toh meithal tengcha kisei in vai kit e. Kei chika hi, kakisel nasa ma hi kavet na hile, malcha le lou chu neocha khat nangin cha hi mao phung khat nangin. Katoka toh, kakengkoh toh, kachem chu kakichoi, kachem chu AK dan a kanei ta kei. Kachem hi kajah kah kajem in mao phung bul chan chan ni um chu, eikinchat lou ding pen lai tah hin katou in pol ken hin, taona kakiman chu hin. Ahile chu hin, kanao khom in kakihahsel ta kei, kachang ta kei. Boi, kei jong amun a kaum nalai e, kathi hi lai nu, kei jong kadam nalai e. Ahin vang, jan teng le nathi ahile vang, nahung kihetsah e, nang nathi lou le hung chan chen kit pen um kati. Jan pung 9, pung 10 vel hung lhah tan hin. Songtum lentah hung kijin, in tah kha bang kaluchang tete hon pha jin. Hapo hon pha teng le, athip jin thum ve ti jin hung um e. Chuphat in kei hin, athi nahitai, kei jong kadam nalai. Ahin vang, kathi kah ban, katha pe kit nalai le katin, kei kakihahsel. Chemcha chu kaha, kapen kaha, jong lai ha, bai lai le. Kahe, jan ma he, kache to kit na, lou chu lai he, kakisel a. Kakisel a le jingkah kong va, chi kakidel u hi, February tarik 14, sun 12 don tah hin, 12 don a pat a chu jing nilhah lang hi kaum. Ahile chi jingkah hin, pung 8 don hung hin in, ei vai ding ho hung kit ta, in vai pan kit ta, noi la uicha hap pan kit ta. Kei hi kalungdon man in kakicha behseh in, langkhat chun koma dap kasah ta le, pel kikamna tholong dui ta, a ok khat nang in chulai in nisa in bel hei in kakihei le le le. Kagilkel behseh na chang phung tip khat na kin taona kakiman in chu ahin. Taona kiman le Pathen a pet pet chun kaneh ding, kalah ding dan chu idea hin seipeh na le. Kakhe thao jong thei lou, akilim jong le thei lou, phat chun kajon peh in, kadil su in tin, nachang phung tin kakol in, apang khat lang kasun in, themkhat tah kajih a, chunglang tah kajih kit na, apang kajih a. Kanga kakeu da lai nge kakisut da, ho kabeh kit na, akao gop ta, kakhu kum cha kit na. Chu kaneh. Kaneh chai chai in vai kit phat ma kei hi. Ajing la la kakisel ngam lou phat hin, dangkang beh neo cheh kanang in men kibu un tabang chulai kakivui lu na ta. Kakivui lu na ma nei vai kei e da ta. Chuhin CRP ho hung in, CRP ho hung chu kavet na le. Amaho in kote ho chi na ho in thilbol ti na nei jeu chun kei chu kakicha kit in. Jo ting le sim thu tham ti hung kagel kit na le. Chuhin kei ahung kile lang hi kale ve, ahung kile lang a hi thinglhang mi tama le. Potdoh lou ding kati nalai. Chuhin, ahung kile lang kavet na le, Meitei mi khat jao dang se kol ahi phat chun kachom dan kachempong phung chun thisan chu pom a kabom ni. Kamai jong hi, kamit hin lang se sen them chi hi amu. Kol a thao a thao khat nung jao chu pa chun Kuki thik he, thik he, ei tin pha san ni. Chuhin, sukha roti, theng khat ni ti. Tui, bottle neo khat in tin chu ta chun. Kadon in, kadon chai chai, tata len tata, li ham wang man kinga cha chun. To jong ei tousah kit lou, malang keng chun na phone, uicha kon in ei phonsah kit. Noney bayal keu li hung tha vin, jani hi chun, ipi susang khan te, SP pa, koi hoilai SP ham te kon, jeep li a hung la, la wa la che koi wa. Ale, operation che te he, lim un he ram ti, lim sa bon che ka he ka ti na he le. Lang jing a CRP camp kon hapta khat ko amin. Ahung kigot doh uva ahile operation che dam katang le election boi, election a ding le kalung hang in. Nak tin kan kina pin kahong in ta chu. Athu hi mai mang le lai ta ma tuni nikho a hin committee lamkai ho le. Ahilou le pi le pu te ho, nu le pa, sopi u le nao te ho. Hiche hi hin gong doh hi nang la chun thi kachung chang thu hi imacha kisei phong talou a. Mai mang jel a um ding hita in, bon ken kakipana chunga kan thei.